Wagi qqaren-as aẓebbuj. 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 Mačči d am uzemmur. Azemmur d wa, tazemmurt. Taki d tazemmurt. Wagi d taẓebbujt. Taki d taẓebbujt. Ad s-id-nɛiwed. Wagi qqaren-as adles. Adles, mačči idles, adles. Wagi qqaren-as aseɣwen. Aseɣwen ur d-isekkar ara ujgu deg useɣwen. Ata akka tettwalim ajgu useɣwen. D wagi d ajgu useɣwen. Akken ay amɣur ad yeqqar. Wagi d aderyis. Aderyis, seksu uderyis, akken teẓram, di tefsut i d-yettali normalement. Atan yuli-d, axaṭer nḥuss am tefsut ussan-agi, ass-agi, akka dagini. Wagi qqaren-as imeṣleḥ, imeṣleḥ. Tagi d taẓebbujt. Ur ttak ara azemmur lɛali, ur ttak ara azemmur. Tagi i d tazemmurt, tagi tettak-d azemmur lɛali i d-yettaken zzit. Wagi d akermus. Akermus. Wagi d uzzu. Uzzu. Wagi d afuzzel. Afuzzel. Wagi d lkalitus. Kalitus. Wagi qqaren-as afuzzel. Afuzzel.